Nā poro e hā fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, mahana piti. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. 50 tiʻahapa ʻutuāfare i te tuhaʻa nō te Marua e pape iti pāpara ʻo tei ʻere i tō rātou ʻēʻa, nā reira atoʻa te pape, te tumu ʻua mutu te purūmu i te raveraʻa a te ua rahi tei tupu na i te mahana māʻa i topa nei. Haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. Te ture nō te tute a Pōrīnetia i roto i te ʻōriʻo mata a te mau mero nō te tiripuna teitei nō Pari, ʻia au te pūʻohuraʻa a te ʻauvaha ture, tē ani nei ʻoia ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia teie nei ʻōpuaraʻa ture, inaha ʻaita ʻoia e faʻatura i te ʻīrava 27 nō te papa ture nui, e haʻapaʻo ia te ʻohipa e tupu mai, mai te peu hoʻi ē, e haʻafaufaʻa-ʻore-hia hoʻi, ʻo tātou hoa pape veʻa atoʻa ia, Heiata Beluck, e tūrama mai tātou ʻāraʻuaʻe i roto i teie nei fārereiraʻa nō tātou. ʻIa haʻafaufaʻahia tō tātou mau ʻorometua haʻapiʻi i roto i te tamahau, nā reira atoʻa hoʻi tā tātou mau tama, ʻohipa teie e ravehia ana ʻa 10 matahiti i teie nei, e tae mai ā i teie mahana, hau atu te faʻahiahia, ʻāmui atoʻa mai te mau metua, tā Chiquita Teivarau Jeremy e haʻapāpū atoʻa mai tātou. Muri mai ia Timo Pete i te pō, hiʻo mai tātou te parau nō teie nei pupu taureʻa Mataia Hoe, pupu tei haʻamauhia 3 matahiti i teie nei, ʻo rātou te mau ʻaito ananahi te pae o te vaʻa, e nō teie hoeraʻa ʻa mahana māʻa nei, e tiʻa e parau ē, ʻua ineine teie nei mau taureʻa, haʻapāpūraʻa atoʻa te pae hopeʻa o teie fārereiraʻa nō tātou. Parau mātāmua rā, teie fifi e fārereihia nei e nā ʻutuāfare 50 tiʻahapa i teie nei tuhaʻa, te Marua e pape iti i pāpara. ʻUa mutu te purūmu i te raveraʻa a te pape pūai, tei faʻahepo i teie nei mau ʻutuāfare, e noho ra paʻi i te tahi atu pae, e vaiiho ia i tō rātou mau faurao i teie pae. Hau atu hoʻi, ʻaita e pape faʻahou, parari atoʻa hoʻi te mau ʻāuri pape, e nō teie taime tei roto ia rātou i te tīaʻiraʻa i te tauturu a te ʻoire, ʻo tā Roan Potoru rāua Mirko Vonfo e haʻapāpū mai tātou. ʻA hiʻo mai. Teie te ʻēʻa ʻāpī tā te mau ʻutuāfare ʻati o te Marua i rave i te mau mahana nei. E ʻere roa i te mea ʻōhie, hepohepo rahi, nō nā ʻutuāfare 50 tiʻahapa i teie taime, hau roa atu nō te feiā paʻari e te feiā maʻi. Te taime, ʻaita ʻua nehenehe haere, tē vai ra terā ʻāpoʻo, terā ʻāpoʻo rarahi, nāhea paʻi ʻua haere ʻō mai. ʻAita e nehenehe, ʻaita atoʻa e nehenehe haere te ʻohipa. Ka mea, teie noa paʻi tōna pereʻoʻo. Teie nei tā mātou hinaʻaro e ani i teie mahana. Haere mai paʻi ʻō aʻe. Faʻaʻī paʻi te mea niʻa iho tō mātou purūmu. E nehenehe tō mātou pereʻoʻo e tere nā niʻa iho. I te tahi pae o te ānāvai Mateoro, ʻua fifi atoʻa te mau ʻutuāfare i te pae hoʻi ra o te pape. ʻUa parari te tahora, ʻua ʻamuhia te vāhi tā mātou faʻaearaʻa, eh? ʻAita tā mātou pape, parce que tā mātou pape i ʻō nei mea pāmu te tahora, eh? Teie nei, ʻaita mātou nehenehe ʻa pāmu. Obligé ia teie nei, haere i te pape i raro, ʻia oti, ʻāfaʻi mai, sinon, e tuōhia ia te pompier. Haere mai hoʻi rātou e tītau te pape. I te pae o te ʻoire, tē ravehia te mau tātaʻiraʻa i roto i te faʻa nō Papeiti nō te pape inu. Te ʻōpua atoʻa rā e haʻamaitaʻi i te purūmu nō te mau ʻutuāfare ʻati i te Marua. E nō teie mahana toru, e pou mai te faʻaterehau nō te pāturaʻa rarahi, nō te ʻimi i te rāveʻa e pātū ʻoiʻoi, hōʻē ʻēʻa turu ʻāpī. I haere mai ʻo faʻaterehau, nehenehe tāua parau, i roto i terā faʻanahoraʻa nō terā mau ʻutuāfare. Faʻaea mai ra i roto i teie ʻāfaʻa te Marua. Hāmani ʻo turu mai terā nā hāmani maha ʻena. Haere ra ʻāvae. Nō te pereʻoʻo vaiiho mai hoʻi ia te peʻau. Nehenehe rā ʻimi te rāveʻa. I roto paʻi ia te fārereiraʻa ia faʻaterehau. ʻAita e maraʻa noa ia te ʻoire. E poho ia haere ia nei e te hau fenua nō te tautururaʻa mai i roto i terā faʻanahoraʻa. Nō te tātaʻiraʻa o te mau ʻāuri pape i Papeiti, ʻua faʻaoti te tāvana ʻoire i ʻōpani i te mau fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tuatahi nō Ariʻitama, Apatea i ʻĀpeʻa, i taua monirē ra, tae roa i te mahana toru i muri nei. Te parau o te pape, te pape mā, tumu parau teie e tuatāpapahia mai e tō tātou mau tāvana ʻati ia Pōrīnetia, nā reira vetahi mau manihini nō te fenua Taratoni e Wallis e Futuna te fā, feruri ʻāmuiraʻa hoʻi i te mau rāveʻa ʻia haʻamauhia nō te ʻōpere i te pape mā, tei pāpū e mana teie nō tāvana mā, te au ʻia faʻaʻohipahia, e ʻere atoʻa ra hoʻi i te mea ʻōhie, i taʻa noa atu paʻi ia parau hao, ʻo te huru mātara riʻi mai i teie mau taime nei, mai te haʻapāpūhia mai e tōna tāvana, tē uiuihia atu e Leina Te Tōnui rāua Jeremy. Mea ʻē hoʻi te fifi o te mau mea, te mau fenua mouʻa tō rātou, e mātou te mau fenua mea haʻahaʻa te fenua, ʻaita e mouʻa, e aha te mau fifi, mea nāhea mātou e hōroʻa te pape nā tō mātou huiraʻatira. Terā atoʻa paʻi te ʻohipa faufaʻa tāpeʻahia mai nāʻu, terā ïa, i roto ia mātou pauroa, pae ʻau moni hoʻi ïa. Nō te mea, ʻia rave anaʻe mātou terā mau faʻanahoraʻa, mea moni, nō te ʻoire, e te maraʻa, e te mahana nā te huiraʻatira e ʻōfau. E te tahi atoʻa fifi tā mātou atoʻa i fārerei mai, tō mātou mau huiraʻatira, nā ʻō roa paʻi tō mātou mau huiraʻatira, e mātou haere ʻōfau te pape, mea nā niʻa mai te raʻi. Terā ïa e piti nau mahana tā mātou i faʻanaho mai, nō te tahuʻaraʻa paʻi, tauiraʻa tō mātou mau manaʻo, terā mea faʻahiahia te e piti nau mahana, e teie nei tē haere nei mātou nāhea, nō ananahi. Taui roa tātou i te tumu parau, te pae o te ture, teie hoʻi ra ture, te pae o te mau tute ʻāpī i māʻitihia ana e tō te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia i te ʻāvaʻe Tītemara, e riro te tiripuna teitei a te hau i Pari, i te haʻafaufaʻa ʻore, nā roto i te faʻatura-ʻore-raʻahia te ʻīrava 27, hororaʻa tei faʻataehia ana e tō te pae pātoʻi, Tāpura Huiraʻatira, tae noa atu ʻa Here ia Pōrīnetia, piti taime tō te tōmite roto tuatāpaparaʻa i teie ʻōpuaraʻa ture. Nō teie taime tei roto te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te faʻatere hau Tavaiti Pōmare, i te tīaʻiraʻa i te faʻaotiraʻa Pari, i roto i nā hepetoma e piti e haerehia atu nei e tātou. Nō reira, fārerei mai tātou i teie taime, tō tātou tuahine papaʻi veʻa ia Heiata Buluk. Heiata, ʻia ora na, ʻahani na, e aha paʻi te ʻohipa e tupu, mai te peu noa atu paʻi ē, e faʻafaufaʻa-ʻore-hia teie ʻōpuaraʻa ture? ʻOia, Vito, tē tīaʻi-noa-hia ra te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei a te hau i Pari. Mai te peu e haʻafaufaʻa ʻore ʻoia i teie nei ture ʻo tei māʻitihia i te ʻāvaʻe nō Tītemara, ʻoia hoʻi te tumu mātāmua roa, ʻaita paʻi ʻoia i faʻatura i te ture roto a te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia. Terā ïa tō niʻa i te huru raveraʻahia, te huru māʻitiraʻahia teie nei ture. Tītauhia ïa te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson e feruri mai i te tahi ture ʻāpī nō te faʻatae atu i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia. Piti hiʻoraʻa nō te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia. Nā mua roa, e faʻaineine te tahi ture fenua ʻāpī, ʻia au hoʻi i te ture fenua i māʻitihia e rātou i te ʻāvaʻe nō Tītemara, nō te tuʻu atu i mua i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia, ʻaita rā hoʻi e fifi i te reira, mai te mea tei ia rātou ra te pae rahi. Tītauhia rā ʻia faʻatura te ture roto. ʻA piti, ʻia faʻaineine mai ïa te tahi tāpura faufaʻa faʻanavaʻi, nō te tātaʻiraʻa ïa te tāpura faufaʻa a te fenua, nō te mea, nā roto teie nei ture fenua, e ō mai e 4 miriā farāne i te matahiti. Te oraraʻa mai te peu e haʻafaufaʻa-ʻore-hia, ʻaita ïa terā e 4 miriā e ō mai i roto i te ʻāfata a te fenua, te oraraʻa tītauhia ïa e faʻatanotano i tāna tāpura faufaʻa e tātaʻi, rave mai terā tuhaʻa moni nō te tuʻu i roto i te tahi tuhaʻa, e ʻaore rā, rave te tuhaʻa moni nō te tuʻu atu i roto i te tahi tuhaʻa, Vito, terā ïa te ʻohipa e tupu. Te tahi atoʻa rā faʻanahoraʻa mai te peu, ʻaita te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia e rave nā ʻohipa e piti, ʻaita rā tātou e tiʻaturi e tae roa terā faito, nā te tōmite rā teitei ïa e faʻaoti i te tāpura faufaʻa a te fenua. ʻAhani na, Heiata, tāʻu uiraʻa, e aha paʻi tō roto teie nei ture fenua? ʻOia, i roto i teie nei ture fenua, i te ʻāvaʻe nō Tītemara, haʻamanaʻo ra paha tātou ʻua umeume nei te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia, ʻua ravehia ana te tahi ture fenua nō te tute faʻahou i te mau pereʻoʻo mā, teie nei mau, nō te mea tae roa mai teie nei mahana, ʻaita teie nei mau pereʻoʻo e tutehia nei. Tute atoʻahia i niʻa i tā ʻoe faufaʻa i te pae ānei nō te fare, i te pae ānei nō te fenua. Nā reira atoʻa te parau nō te ʻavaʻava, mea rahi te mau faʻaotiraʻa, mea rahi te mau tute ʻāpī i haʻamauhia mai i teie nei faʻatereraʻa ʻāpī, nō te faʻaō mai e 4 miriā farāne i roto i te ʻāfata a te fenua. Terā ïa te mea i tītauhia i teie mahana, mai te peu e faʻaʻore te tiripuna teitei a te hau i teie nei ture fenua, ʻia feruri mai, nāhea te faʻaō mai i terā 4 miriā farāne. Heiata Buluk, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, teie nei mau tūramaraʻa nā ʻoe, tiʻaturi ia tātou, e tīaʻi ia tātou i roto i nā piti hepetoma e haerehia atu nei tātou, i roto i teie nei faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei nō Pari. Māuruuru maitaʻi. Te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻia au te tārena a te faʻatereraʻa, ʻua riro teie nei hepetoma ei hepetoma haʻafaufaʻaraʻa te parau o te haʻapiʻiraʻa i roto i te ʻāmaʻa tāmāhau mai te ʻitehia atu i te fare haʻapiʻiraʻa Rua Tama e vai ra i Pūraʻi aʻera, hōroʻa i te mau rāveʻa i tā tātou mau tama i te ʻapo i te haʻapiʻiraʻa mā te faʻaʻohipa i te mau hōhoʻa, e rave rau, ʻāpeʻehia te tahi mau hōhoʻa nā roto i nā reo e piti, te reo Tahiti, te reo Farāni, faʻanahoraʻa tei ravehia ana ʻoia ʻa 10 matahiti i teie nei, te mea faufaʻa atoʻa rā, ʻāmui atoʻa atu te mau metua tamariʻi i roto i te huru haʻapiʻiraʻa, mai tei haʻapāpūhia mai, Chiquita Teva rāua Jerome. ʻA piti te mau metua i te mau faʻaʻohiparaʻa haʻapiʻiraʻa a tā rātou mau tama, tē fāʻi au te hepetoma faʻataʻahia nō te mau tama hou. E ʻere te māere, e te faʻahiahia, te ʻiteraʻa ʻo Elena e tāna tamahine i roto i tāna piha haʻapiʻiraʻa. ʻoaʻoa rā nō tāʻu tamāhine, tē ʻite ra vau e mea pāpū riʻi tāʻu tamāhine e pōporo Tahiti, ā. Nō te mea ʻaita te fare e pōporo Paʻumotu noa iāna, nō te mea e Paʻumotu vau. I te fare e pōporo anaʻe mātou iāna. E au e pōporo atu ra vau i te papaʻi. I ʻō nei e parau atu nei vau, ʻaita i oti tāʻu mea pōporo, ʻua ʻite ʻōna e aha te auraʻa o terā mea, e aha te iʻoa o terā ʻanimara. ʻA tahi nei atoʻa ʻo Roseline, ʻa ʻite mata i tāna tamaiti i roto i te piha haʻapiʻiraʻa. ʻAraʻa rā te mata e ʻoaʻoa atoʻa te ʻāʻau, e ʻite i te nuʻuraʻa o tāna tamariʻi. Nā ʻō mai te ʻorometua iāʻu ē, te haʻamataraʻa mai ʻōna mea fifi. ʻAore e haʻapaʻohia te mea te ʻorometua, ʻaita e faʻaroʻohia te parau. Haʻamāuruuru vau terā ʻorometua, te mahana ʻua paʻari tāʻu tamaiti e haʻapiʻi ʻōna te peu. Tē ʻite vau iāna e parauparau tāna mau parau hoa, parauparau tāna ʻorometua. I ʻō i te fare ʻaore. ʻA 10 matahiti teie nei teie faʻafārereiraʻa, e ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae o te mau metua. Pauroa te mau hepetoma, e faʻahoʻi rātou tā rātou puta ʻohipa. E nehenehe atoʻa ia te mau metua e haʻuti, e rave i te mau ʻohipa e faʻataʻahia i te fare haʻapiʻiraʻa nei, nā muri tā rātou mau tamariʻi, i ō rātou. ʻUa nehenehe atoʻa te reira, e parau tātou e faʻananea atu ā i te tomoraʻa mai te mau metua i roto i te oraraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. Nō reira, e ʻohipa maitaʻi, ʻo tā mātou e tāmau ai te rave i te mau matahiti atoʻa. Tei pāpū e riro teie hepetoma i te ʻume mai te mau metua, e vata, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama i te faufaʻa o te haʻapiʻiraʻa, nō te manuiaraʻa o tā rātou mau tamariʻi. Te parau poto nā tātou, tē faʻaara mai ra te pū mitoraʻa reva, tei roto tō Maʻareva mā, i te mea nei te ʻū puaʻatau, te ua e te miti pūai, i ani atoʻahia ai te huiraʻatira Homa, ʻeiaha tātou e fano atu nā te moana, e ʻia vai ara noa tātou i te roaraʻa o teie ʻaruʻi. E mai tātou i te fenua nei, nō te faʻahiti mai e te parau o teie nei mau puaʻatoro faʻatē, ʻo tē faʻaʻamuhia nei i Taravao, te fifi i teie mahana tē ʻere nei rātou māʻa ʻaihere. Teie hoʻi tā rātou i niʻa nō te māʻa ū tāna e hāmani nei, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi i te tino, e i teie mahana ʻua iti roa te fenua, iti atoʻa ia teie mereti māʻa tā rātou, ʻo tā Inacio Ravaʻinoraʻa Ibeliau e haʻapāpū mai tātou. Tout doux, tout doux. Ça va les filles. Doucement, doucement. Doucement les belles. Doucement. Ça va. Mai te huru ra paʻi ia ē, e mau maimoa anaʻe teie nā Franck. Nāna e tiʻaʻau nei i te mau arataʻiraʻa ʻohipa i ʻō nei. E nōna, taʻa ʻē noa atu te vāhi ʻōfaʻaraʻa mea faufaʻa roa ʻia tano te māʻa a teie mau puaʻatoro faʻatē. L'état de l'alimentation, c'est primordial. Mea faufaʻa roa te māʻa e hōroʻahia nei nō te mea e hōroʻa ʻoia te pūai i roto i teie mau puaʻatoro faʻatē. Te fifi o teie mau puaʻatoro ufa, tītauhia ʻia paʻia maitaʻi rātou nō te hōroʻa tāmau i te ū, ʻia tō, e ʻia tāmaʻa maitaʻi. Te reira te mea faufaʻa. Donc il faut qu'elles vivent et qu'elles produisent. Te fifi e ʻere te puaʻatoro i te ʻanimara māʻohi, ʻeiaha ʻia ahu roa ʻa riro te faʻatupuraʻa ū i te taupupū. I niʻa i te tāpū fenua ʻo rātou e fānau ai, eʻita te fanauʻa e faʻaāteahia e te maiaʻa hou i te onoraʻa o te ʻāvaʻe. Font le veau dans ce troupeau-là. E fānau teie mau puaʻatoro i teie vāhi, ʻia raʻehia e piti hepetoma e faʻataʻahia te mau fanauʻa oni e te mau ufa. Nō te mau oni, e hoʻohia rātou ʻia tāpae i terā faito e ono ʻāvaʻe nō te tūpaʻi. Nō te mau ufa rā, e tāpeʻahia mai ia nō te faʻaʻāpī i te nana puaʻatoro. Et les veaux femelles servent au renouvellement du troupeau. Nō te tereraʻa ʻohipa mea ʻōhie roa, e vaʻu ō rātou rave ʻohipa tāmau i roto i teie taiete. ʻĀreʻa nō te mau faʻatere ra, e ʻohipa riʻi fētiʻi noa ia teie. L'un des principaux défis que je Te tahi o tā mātou tautoʻoraʻa rahi, maori rā tō tātou ātea i te tahi atu mau fenua rahi, e nō te iti o tā tātou mau faufaʻa i Pōrīnetia nei, tītauhia e ani te turu a te hau farāni, Marite, Aotearoa, ʻaore rā te fenua Auteraria. Hau roa atu, ʻo mātou anaʻe te taiete e faʻatē nei i te puaʻatoro ufa. Mea fifi roa i te mea rā ʻaita e arataʻiraʻa mai roto mai te tahi atu taiete. Tītauhia iho ā ʻia ʻimi i te mau rāveʻa nā te ara, e te ʻaporaʻa mai tō rātou ʻite. On va dire, internationale. Ei hiʻoraʻa, ʻua poroʻihia te puaʻatoro faito Brahman nō te fenua ʻInitia, mea pāutuutu aʻe i mua i te mau maʻi e faʻaruruhia nei e rātou i Pōrīnetia farāni nei. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, te pae noa nō teie nei hoeraʻa Pōrīnetia Tahitahi Tikado, hau i te 10 mau tuhaʻa pupu hoe o tei faʻaō mai, mai te mau pupu taureʻa tāne e vahine, e nō teie pō, e tāpeʻa mai tātou te parau nō teie nei pupu taureʻa Mateia hoe, tei haʻamauhia ā toru matahiti i teie nei, hau i te 100 feiā ʻāpī tei tāpaʻo atoʻahia atu mai te tuhaʻa Peniamina, haere roa mai i te mau pupu taureʻa, e nō teie hoeraʻa ā mahana maʻa nei, e tiʻa e parau ē, ʻua ineine ʻo Mateia hoe, fārerei-roa-hia atu rātou e Arihoe te Fafana. ʻUa riro te mataʻeinaʻa nō Tevaiuta ei peho nō te mau ʻaito hoe vaʻa. I teie mahana tē hōroʻa nei te pupu Mateia hoe i te mau ʻite atoʻa nō te riro mai ei ʻaito. Te hoeraʻa rahi a Pōrīnetia Tahi, ʻua māʻitihia te mau teina tamāhine maitaʻi roa aʻe, tere maitaʻi te vaʻa. I roto i te pupu, tē vai ra iho ā te mau tamāhine e hinaʻaro nei e haʻamaitaʻi ia rātou. Tei niʻa rātou i te vaʻa i te mau hehē atoʻa, terā iho ā tā mātou e ʻimi nei, te mau tamāhine nō te aro i te tahi mau pupu tamāhine. On essaie de chercher la glisse et trouver la bonne formation qui pourrait marcher. L'objectif, c'est toujours Tahoe et toujours top 1. I te pae o te mau tamaroa, hōʻē o tē maʻiri i te hoeraʻa, tē fāʻia i teie mahana faʻatano e ʻia Tahoe te pupu. Tē tāmata ra vau hōʻē taureʻareʻa i niʻa i te tiʻaraʻa faʻahoro. ʻA tahi nei rā ʻoia e hoe nei i niʻa i teie vaʻa ono. I tōʻu hiʻoraʻa, ʻua tano maitaʻi hoʻi ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa. Maʻa taime noa i ravehia e rātou nō te haʻapāpūraʻa i te tere o te vaʻa. Te tere atoʻa ia e tiʻaturihia nō te upoʻotiʻa i te hoeraʻa Pōrīnetia Tahi. Les nouveaux gars, hein, ça, le terrain en ce moment, tiens, on peut, c'est un pari. I teie matahiti, ʻua tāpaʻo Mateia hoe iāna i roto i te mau tuhaʻa taureʻa taʻatoʻa, ʻaita atu e fā, e haru i te mau tiʻaraʻa mātāmua. ʻOia, ʻaita atu e parau i tā tātou feiā ʻāpī faʻaitoito i roto i tā rātou haʻatūʻaro. Tā tātou manihini tāʻofe nō ananahi poʻipoʻi, e ʻaito atoʻa teie, Vateariʻi Deboeuf, e fāriʻihia mai ʻoia ananahi e Belinda Tumatariri, e tuatāpapa mai ʻoia te parau hoʻi ia nō te mau rāveʻa atoʻa e haʻafaufaʻaraʻa hoʻi te parau nō te maitaʻi o te tupuraʻa o te tino nā roto hoʻi ia te parau o te tūʻaro. Teie mai te parau faufaʻa o tei tāpeʻahia mai nō tātou i teie pō, teie purōmu o tei mūtui i te raveraʻa a te pape pūai, tei faʻaʻere i nā ʻutuāfare 50 atoʻa ra nō te tuhaʻa nō Temarua e Papeiti Papara i te pape, nā reira atoʻa i tō rātou purōmu iti, nō te tāpapa atu paʻi ia i te tahi atu pae o te ʻānāvai pape. ʻIa au te reo o te tāvana vahine, e tupu te tahi fārereiraʻa ananahi, e te faʻaterehau te mau paturaʻa nō te faʻanaho ʻāmui te tahi mau rāveʻa nō te tātararaʻa i teie nei fifi purōmu e teie fifi pape. Terā hoʻi mā, hope roa i teie nei fārereiraʻa nō tātou, māuruuru ā i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou iā ʻoutou nei, fārerei ā tātou ananahi i te hora, mātaro iā ʻoutou, māuruuru e pārahi ana rā. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.